Tin ripot kong ki dok ki kwed ma dok i lok kita pwony tye ka wot kwede i kin piny. Pwony ma konyo tini ngo? Pien ni wan wangeyo maber ni con i pwony latini ni pe iwer dogi, pe iruk bongo macego, pe ituc umi ki ngo nongo nyuto ni in dong nongo dong ticci peke, pe itim jami madwong watye i pwony watye i pwony Kunyo-ni pwony dong in ipwonyo pwony nining? Icito i dog ticci doko ni bene okato i agaca latin dong odong kene house girl, house girl bene keken bene miyo ata en bene keken bene pwonyo remo house girl kikome bene keken bene pwonyo remo. In bene keken bene ki cwari peke latin dong nongo myero obed ma en kenyo house girl nongo pud oa wa i taun lwor ata pe ngeyo wa gin ma timme i taun bipwonyo latin ni pe etim ngo ma kono in bene pe ingeyo wa yabo pii koni ni ci mogo in wa icung latin ni pe etim gin ma wan kany watimo kiti ci house girl timo pe iwek latin ni house girl aye opwony nong cawa mo kong imi tam ki litinoni. Pien ripot tye ka bino ba ma waco ni o i kare mo latin ngeyo ni enoni mere obedo latic mere ma latic atica dong pe owinyo lokke nen dong nongo pe owinyo ai kadi Oswald ocung ni in tim gin kiti pe ye pien ngeyo angeya ni kenyo ganggi. Wonne ki mine tye ki loc ki dong en. Latin pe ye. Ibipwonyo nining? Iruko bongo macek ko latin myero pe oruk bongo macek ento ibiwaco nining? Iwero dugi iwaco latin pe oti ki gin i filim ki i filim iwero dog in bene iwero dog iwaco nining? Pe iwacce itenyo en agaga agaga kingi latin dong myero pe wacce. An mere aloko kong lok ada ni an aloko ka dong peke ci peke ya aya lupwonye bene dong kong lupwonye dong man dok atuc bot lupwonye lupwonye bene kong gin dong kong dong en ca me pwonye kede rukke maber nongo lupwonye bene en ongwero gin-ni twec. Moni kenyo wuneno kodi cal moni woto i kin piny ni lapwony ocito anyim kuca ci obedo lakit moni kenyo tye pwonyo arts ci dong owaco ki dano ni owaco ki lutino kwan ni three three eni kilaci adek ya in dong go go ngo ma in itye ka nenone kenyo oketo en jami mogo ata i wi meja kenyo ci en ocito obedo i nget meja kenyo. Bedo ma pe ber ki bongo macek ki tino gone mere en ki jami ni ci nongo eni nongo pwony ma nongo pe tiyo diya ya in kong irukke mada wek in bene nongo imi kong ngec ki pwony ma nongo oromo litino man litino nongo kenyo wangi dong i komi mere itamo ni gitye niang litino pe aniang tutwal en dong gungeyo komgi dong senior eni. Awobe, awobe nongo dong gubiro wangi i komi iwero dong ilingo kiri iruko kono earring obedo nining ma lutino ee man kong owilo ciling adi awobi ma kong onyo tye ka following penyo en kin jami ni dong lutino wangi bit ma i komi i komi ento lutino pe ka niang kit gin mo keken in bene dong ma wek dong imi tam dong ki litino ni dong giruki maber in ki kenyo dong in aye itye candidate namba acel me ruko marac. Pwony pe pwonye ka in ipeke labol. Ka wuneno vidio ca ma awaco ni lutel lega ka in iwaco ki dano ni audience ni wun ba wugine wutim gin ma wutim gin ma kiti teke guneno ni in itimo ber olo cwiny dano wek lok ada en weko ber ento ka in Cito mere kwica ci gine dano pe owiye dano pe owiye ka in ladit ma imito lutini obed ki anyim maber nyo lutini obed ma nongo kitgi atir in bene bed ma kiti atir nyo timmi nongo tye atir ci in ibineno lutini bene otugi lubo kit kor tini kikome ineno con i acholi kiwaco ni litino nyuto nga ma lunyodo gubedo lok ma dong nongo peke kenyo. Ma nyuto nyodo pe lwore giwacci gin gibedo lakit moni dong pien dong litinoni bene dong nyuto ba in dong pe ilworo ni aa koni giwaco abedo imedde kwede ameda kenyo ni ya dong ka dongo lobo dongo lobo mere ci bene kong mito bene kong. Ket wi wa i tic ba. An mere awaco ka in gine ka in gire inongo ni ber ci tii kwede wa bene ka in inongo ni gine it quacks you an meno ka awaco.